PWD atum sai claim pabeng hoi ajok Hamren ward number 3 Arat Kaningri Karbi Farmers Association lapen Krisi Vigyan Bhavan atum pen Bukulia Balijan number 2 along Chope Amukero Number 19 Dhansari MEC constituency Dhansari Habjan Kardom news time long peneli berta than bang thare harmony be number tang ton pen arjik tha PWD road Hamren division Chepare Dengpon Amteli river bridge to Ambino SOPD 2017 11 2018 11 2018 11 2019 aningkan abha sika laksir kebra nar kebra flik kebra trop atangka pen Iksip atowar mate black topping atowar kasalok ponji aphan kidam tang arkoi niphai crazy arni Karbeng Autonomous Council CM tuliram rong hang pen long e sompon lo laso phi sai sitame chengpon phetlo Bon sitame Hamren ward number 3 Porbot rong talon rong kang tuilepen bowalang so hai hui ajo harlong thok jai jai amat kidam tang vosika chiklopen ington kok non pu arni anta ke claim to thedat ajok khaladak arara tumpin an towar ka chelat sungnanglo non nili ke do lake dak Hamren rong superior lo Porbot area ward number 3 along bangso atowar 98.46 lakh atangka pen ajok PWD road division pen kedam tang arkoit niphai krisi 2018 arni ke hai tuliram rong hang pen jok sila solong e sompon lo ala so hot mosing timung iam tadudun lo la si bangso atowar misen atowar mate nailep atowar black topping selam je phansi bangso atowar selam pon lo la pen harlong pe koi atlo bon sitame piniarnian sitame la so atowar black topping thek long lela arkoi jek lo pen pini Citian ke cikluyan sirke pan dam etlo bon sitame kontraktor tumpen ajok bangso atowar kaselam kapitang ya phantang alama bipin la atowar ke non kangram thulo lasi bangso atowar ke tang te puthak neli dak rong ara tumpen kaching huchi puji ning hanglo bangso atowar harlong ke thokang tor kuman tuan pen lom ben la Ajir di ulo mane yuna ciklu malam pen ton ko la pen klem bipin la hadi tempe la black topping hala pa anda doma ma black topping bipin lang ma lek tu pinge hola bolang sum lam mana la la sodak abi tondi la sodak ka bipin lang la pula hai awela harlong ke thok thai lo ma thok thai thelang la sada tulang harlong ke thok ta hadi bangso atowar kacihalat don ko an bak doji la punat thu Don thongkep thike ba dui pane dui pan ge numani khedi pan ge dui long ege sompon ateng pulote pini ward number 3 arat rongkang tu arat atum lake black topping atowar si kacihalat long nang jilo bon sita pini arni am sita me laso anghan along si ningkreng barla ta cihalat nang lo lada kai ke sita me gari motoring han ke jang la boson sinil tum thek punlong lada ke ko pierong ne ho Dake rong talon ne terona ro. laso atowar ko mantu pen lo kaselam kang ton kok se cikluyon kan bak dolo kang ton tang Luyon ni dak du. cikluyon ni bak do podi an ke la so pen athi non ta thang selam le pinang lo Ha selam ni lang ma la pu masinang bi kok long ke ami sitala mobile truck ke kacing koi pu pa an har long pen di tu parlen thak lo. Kaci wong long gari hum ni ki bang se ki wong lo. ante la arwe yang u hol kirang tum ke utu wan mi mala Wanu. ante kisu ke gon e ke chipon ni ko son lo So to ni ke pon ta la so dak lo ko te ala ki so bang khane bat ko bi kok bo bu doi rin pu. Munit si. Nat sung pik ni tum ke do la dak pan hala dak hai. La lo te sang na chuwa nong le lok ki su tum ta dam nong le lu ke la ke keng men thela ta ding han ong pik pik lo. Jirlo phirlo kisu kiu ni ahut asong ke kari motor ka cheleng kisung pen ajok kaningri kaning lak alam the pherang ke pen chihu chipu ahut chethan renti don phokep throkep duji aradatum non bangso towar aphan si hithi kulat kisu kiu ni kachepon kachewan aphan kachiki lasi kumentu si bangso towar kepatang puma pura PWD atuma phan towar chulang renti Kat News channel aphrang ke hundor grupen nangkilo birta Karbi Farmers Association atumpen kapater pipon along Krisik Vigyan Bhavan atumpen Cherapsi Bukulia
Balijan number 2 along Chiti Nipai cricket home earning Asonson Saikatiki Ahormu Keron Ajamek Kedeng Abirta Cardinals Asa Hamalong Birta Nang Pale Labangso Ajamek along Krisi Vigyan Kendra Pen Sanjip Bhuyan Lapen Karbi Unemployee Association Amaipu Joycing Intia Tumpen Saikatiki Ahin Keklem Kedam Nangji Aputak RD Dujot Pen Kachetong Dun Katiki Arat Angnu Than Pachini Alang Litum Jesimet Pen Kosonsi Chope Mate Blackgram Katiki Nangjima Bangso Aputak Than Pachini Anparta Alang Litum Pen Chope Katiki Jadim Sitame Kahomridam Pado Number 19 Dhansari MSC Constancy Dhansari Habjan Khidingri Road Along Longley Kanglem Lapen Kalvar Langathepen Kepon Plin that Ajok Kacheleng Apan Radatum Tidunga Kesung Chetong Nangrenti Aputak Cardinals along Dhansari Awarpen Inucherok Abang Pubilta Nangpale Kidam Tang Arni RV Kijang Kachimin Medet Ajok Number 19 Dhansari MSC Constituency Angkang Penan Adim along Dolong Kalvar Amokha Langathepen Kepon Plin that Anparta Inglong Aridi Kacheleng Atawar Amokha Anta Longley Kamleng Ajok Radatum Penan Akisung Chichakna Rentilo Dhansari Habjan Khidingiri Kacheleng Atawar Ta Longley Kanglempen Kalvar Anta Kahinolap Ajok Chujor Cholang Locharle Somar Kidam Kewang Lapen Kesu Kyun Ekachepon Kachewang Aphan Thidung Katora Radatum Chetong Nanglo Sitame Pini Arni Anta Sorkar Ahinpen Thang Akerapta Avelang Lapen Kacheleng Atawar Sitame Kaselampon Avelang Pusi Radatum Pen Pachini Lasi Prabjen Pen Akisung Gepo Arat Jesemet Pen Kacheleng Atawar Kasalok Pipon Tujiapan Radatum Pen Towar Cholang Ding Lopusi Birta Longdun Nun malam support from Birta Mon Ton Puniksina Please step in Ishan Motors, a showroom cum sales point of Royal Enfield opposite of Langpi Dahangi Rural Bank, Dilaji Branch, Rongkhelan, Difu, Karbi Anglong, Assam. For more details, please contact 97748 73915, 7896 169021 or 957 988 008. Come one, come on. Grand opening of Bazaar, India. A shopping mall consisting of various quality of gents wear, ladies wear, kids wear, and tremendous quality of household items, accessories, etc. Main Market, Old LIC Building, Karbi Anglong, Assam. Looking for your needs? Visit Bazaar, India.
Atorkimi Outlet brings you an amazing items for your kitchen and dining like Hawkins, Flax, Milton, Treo, etc. Along with makeup, cosmetics, and grocery items are also available according to your needs. Atorkimi Outlet opposite Langpi Dahangi Rural Bank, Difu, Karbi Anglong, Assam. Ganj Assam Hill Small Industries Development Corporation pen Arniwang Hemalong akenang sa hormu ason selam pontanglo. Lasinang tum Arniwang kenang sot kecu ason la penthesri alang hithi kulat along longpon ikji. Kang sirtang kejun alang, tharwe alang, theso alang, kecu ajam tu, tharmit aduk, thelua kreng, chitronola, ukthor pen chenglok ongdung hemalong akenang sot hormu longpon ikji. Dinamu piputat bertalong wangtulo. Hempu bamon aham phang ningkan krenar cap kechok amange thegarni. Non hejong hamren rong chingdong. Pinchong kuru abha along arna maphan kero karcho pen katalon pado. Bangso dharam kedam tang 2001 chiti niphai krini arnisi amang pathek ponlo. Ningkan krenar cap amange thek kechok arni ada porphai troxi ra chitim apor pen arnam wan phun kipi pen se ajai mek pangcheng ponlo. Porphai nar kebra chitim apor pen kachetong dun arara phan ruthai kedeng porphai sir kebra chitim apor pen karbi kurjan alama kangthur lapen porphai kebra chitim apor pen pinchong kuru sar durmohon kram saphan karcho padupon ada porphai kebra minute pli kebra pho apor pen hempu aton abong pen dam hempu alun kan mate arna maphan kilun kero pen armu kachejeng padupon thu la sofi anarlo porphai krehenia por arnam atheseri kecho lapen tamari arnitili hini apor rat amai pipado pensi indeng krenar cap hempu bamon ahamphang amhange thegarni katalon pajut ponlo Karbi Bhaktitom Trust Pen Dipu Landing Kiram Atowar Along Kitib Akimi Bongkrok Pini Karbi Anglong Tenmos Council CM Tuliram Rong Hang Arideng Pen Ingpu Pontanglo Karbi Bhaktitom Trust Pen Non An Karbi Anglong Along Bongkrok Kitib Mateka Selam Pho Andulo Sunitpur Denarong Dilai Chirigendeng Along Bongkrok Kitib Patangdet Api Dipu Karbi Bhaktitom Trust Ahem Pi Alongsi Bongkrok Tipsi Selamlo Pini Laso Bongkrok Karbi Anglong Tenmos Council CM Tuliram Rong Hang Lapen Ari Sangho Atumsi Ingpusi Karbi Bhaktitom Trust Arideng Pajir Pon Beta Arnam Nilipi Nang Taram Donon La Sopenle Nilitung Putot La Dagarona Tengpen Klempon Lonak Bongkrok Kangpu Amailong CM Ronghang Achor Kache Tironpi MBC Dorsing Ronghang Lapen Trust Amaipu Amaipiatum Chitong Dun Pajir Ji Bhanti Chinirila Apima Phanning Aklong Ben Suri Akadom Pajiglo Kadom Ningarong Piglo Lasi Nangatum Dak Pinpura Lor Niliphanang Pido Dak Hempu Sengon Sekang Tir Pulau Karbi Hentun Pulau Banduri Wall Pulau Returning Wall Pulau Conference Hall Pulau Karbi Digital Gate Pulau Tower Pulau Lapen ke Babi Barso ke Damathai Toilet Pulau Solawe Lagute Lapin Pulau Nang Pian Dame Pining Asengkan Nang Uniret Po Morning Ete Annual Election Plan Pudodo Council Pen Central Government, State Government pen angkelian tangka ke nilitum nepon elo Karbi 26 konsensieta. Laki doan tame nili Bhaktitom Trust aphan pinpulo nang kipian nili isi pen pichun ji aphan muning asengkan 2018-19 bajar long nili hapon pola pen klemvek po pusipini nili na tumhan lamcak nati. News time ang lapan sekon ton ponelo dume thangme kurang tu.